عنوان المقطع خصائص شهر ذي القعدة. Мы пычыгъуэм и цӏэр мазэ Зул-Къаъдэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр. Аллаху Тэхьэлэ мазэхэм языныкъуэхэр адрей мазэхэм нэхърэ нэхъ игъэлъэпӏащ. Аллаху Субхьанэху уэ Тэхьэлэ игъэлъэпӏа мазэхэм ящыщщ Зул-Къаъдэ мазэр. Зул-Къаъдэ мазэр мазэ епщыкӏузанэ мазэщ хиджрэ илъэсым деж. Хьэрыпхэм ахуэдэцӏэ а мазэм щӏыфӏащар а мазэм мызауэу, ягъэлъапӏэу, хьэжым зыхурагъэхьэзыру, Зулхьиджэ мазэм дей екӏуэкӏыну хьэжым зыхуагъэхьэзыру зэрыщытар аращ. Зул-Къаъдэ мазэр къызэрыхэщхэм ящыщщ ар хьэрэм мазэхэм, хьэрэмым къикӏыр узауэ хъунукъым, стынукъым, а мазэхэм япэрей мазэу зэрыщытыр. Хьэрыпхэм япэм щыгъуэ, джахилием щыгъуэ, а мазэм узэуэну, хьэлыкъбэлыкъ къэбгъэхъуну хьэрэму къалъытэу щытащ, цӏыхухэр тыншу хьэжым кӏуэн щхьэкӏэ. Ислъам диныр къыщыкӏуэм, а мазэм и пщӏэр нэхъ лъагэжу къиӏэтащ икӏи узауэ зэрымыхъуным а мазэм пэмыщӏ ӏуэхугъуэхэри къыдищӏыгъуащ. А мазэм Алыхьышхуэм хьэрэм ищӏащ залымыгъэ зыр зым адрейм ирихыжыну, мазэр зэрылъапӏэм къыхэкӏкӏэ икӏи гуэныхьхэр зэрыиным къыхэкӏкӏэ а мазэм. Шэч хэлъкъым залымыгъэ зепхьэныр адрей мазэхэм хьэрэму зэрыщытыр. Ауэ а мазэм а залымыгъэм, мыхъумыщӏагъэм и гуэныхьри нэхъ иныжщ. Зул-Къаъдэ мазэр къызэрыхэщхэм ящыщщ а мазэм мыхъумэ, абырэ Зулхьиджэ мазэмрэ мыхъумэ, хьэж къэпщӏын мурадкӏэ ихьрам уихьэ зэрымыхъунур. Зул-Къаъдэ мазэр къызэрыхэгъэщам ящыщщ а мазэ закъуэрэ Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмэ плӏэрэ хьэж цӏыкӏу умрэкӏэ зэджэр къыщищӏар. Анас радиаллаху анху къиӏуэтэжауэ щытащ Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмэ Зул-Къаъдэ мазэм умрэ плӏэ къищӏащ. Зулхьэдж хьэжым и гъусэ умрэ мыхъумэ. Имам Нэуэуи жиӏащ, а мазэм Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмэ умрэ къыщӏищӏар а мазэр зэрылъапӏэр игъэлъэгъуэн щхьэкӏэ икӏи джахилие зэманым зытета ӏуэхугъуэхэм зэрытемытыр наӏуэ ищӏын щхьэкӏэщ. Джахилием щыгъуэ хьэрыпхэм гуэныхьышхуэу ябжырт Зул-Къаъдэ мазэм умрэ къэпщӏыныр.